abang ke dak Lanka nanglelo. Lanka nanglelo lasi non bang, video bang panglang bom hade. Mane nelitum non kiba rong aphan di sound box lang ami pele he. Box kenam ami pele malasi. Adokan non si dam bom pele. Lasi a video bang panglang bom ma. Adokan non kelelo. Non kelepo ador ko-an ma koson ma nanglang bom video bang nanglang bom hede. Video bang panglang bom ma. Betson na? এইটো দোকানটো আহি পালে আৰু এতিয়া। এতিয়া চাম বস্তুটো কেনেকা হয়। এইটো AR quality না? ইয়াতো same. Diesel নে? Dak abang ke di latum netum kenang, mane netum kenangji ahormu abang ke dak abang avedet jana. Mir ta ke yor komarli ya, mir lame pekpik de. Lame pekpik. Dokan kenangle yo, kenam. Dak pa arju pon lang. Nang pipi ta company tong do ne. TV ta pipi ma TV ma nangji do, laba lagi aplang thepo ta dolo. Yo, TV ta lain ta do yo. Breaking news. Adokan ma nanglelo non. Oh, TV te, TV fridge ta do komarli. Yo. Hey, pik lagi Universal kena labang ya. Koson ni dei, poni pon pini rong so bang di, tong nasi check lang. Oh, eco lo lagi. Hello, hello, hello ko. Dak pon ta methai lo bura. Lagi ecosystem lo. এইটো হ'ল আপোনাৰ eco. Hello, hello. La eco pon rong nang bo. Lason le, lason hello, hello, double, double. কি battery আছে নেকি ইয়াত? হয় নেকি? অ, current. আহুজাটো eco নাই ন? না। এইটো Bluetooth চলিব। যদি eco আপোনাৰ মানে যিকোনো microphone আপোনাৰ। Ne lason si gari ko, interior ko si hello. La hello yo. Non mane non ke kenam pon-i abang la hello. Kelang lo non si dei. Ke Ahuja pai unboxing pokori ya. Ahuja ampli unboxing lo non. Mane lasi ning tok pelo rong sor. 100 watt. 100 watt. 75 watts and 100 watt max. Lasi unboxing po. Hala abang e pon ning tok de lo rong. Non ma lasi lang thulo 100 watt. Ya. De. Puribo dei, puribo, puribo. Oh my God. USB connection de. Plate obo ko lage di. Plate to ni ya, 100 watt. Oh, ko mojbut lo lage ya. Moje lo moje. SD card do ya. SD card punon USB chok chok an ya, mepik lo lage. Olo sarita yo mic logai me, oh, sarita par AUX ekta. এইটো পিছফালে AUX নাই নেকি? AUX এইটো আছে না? আছে। তে, testing কৰিম আৰু। Labang ke DC connection lo, mane battery pen hedi, battery pen kerodi aphan lo labang ke, plus minus lo connection. Anke labang ke son AC current pen kejusi aphan lo. Labang ke DC connection wire lo. Ahormu ke non packing lo, non kepon pon ready lo. Non abang ke ahormu nangmatang thai pen jo non hem dam packing lap lo he yo. Box ekta, la ekta. Non ba nam thai lo non, hem kedam aphan chesik pon bom lo, mane ahormu ba nam thai lo, mane ahormu netum me thethe mane bihek box ma hai di. Mane hem rot aphan mati. Mane ne birthday pini rot aphan mati mathe box ta. Lasi la-an aso nangpon chot lo. Lasi pu la dokan hem pulo la ba pini nang selam dun la. Pini la wire di jack pin pini lo nang jon pidun la. Hem lo jon thai dei mati. Lama lasi non dak nang jon dal pin. Lasi a video bang panglang non mamat. Lahai lo ya, non hem kepon ya, pini ke. Namtang-et pen non jo packing-et lo, non keponpo. Lapen me kachepat lok lo. Lama jo, ne bang la chot pon tang lo. Wow. Masih video bang. Oh, Terong sangho, neli box si pon lo, apar phang pon bang lo. Cameraman alangli sir, Jiten Kramsa nelitum non Lanka pen non hem chedam voilo. Lan chodo neli lam cheke. Ante video bang, non hem ke munu ke box opening. Munu bi hadak kerot nampak lang po. Pan si asik di ma, di ko? Oh. Ante ha, ante.